Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Республикӑн аталану ҫул-йӗрне экономикӑри сакӑр уйӑхри тӗп кӑтартусене уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра лару-тӑру лайӑхланни палӑрать. Предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ, вӑтам ӗҫ укҫин виҫи вара пысӑкланнӑ. Калӑпӑр, промышленноҫри ӳсӗм 102 процентпа танлашать. Республикӑри предприятисем вакунсем, атӑ-пушмак, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Промышленность аталанӑвӗн ҫулӗсенчен пӗри республикӑра алюминирен туса хатӗрлекен таварсем кӑларасси. Пахалӑхӗпе вара вӗсем чикӗ леш енне ӑсатма та юрӑхлӑ пулмалла. Ку тӗлӗшпе Раҫҫейре халӗ ятарлӑ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ҫӗршыври алюминипе ӗҫлекенсен ассоциацийӗ ҫак кунсенче Шупашкарта сӳтсе яврӗ. Шӑратнӑ алюминие туянакан усламҫӑсен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑкне тӗнчере тӗрлӗ тытӑмра ҫак паха металла 1 миллион тонна ытла усӑ кураҫҫӗ. Чылай ҫӗршывра алюминие спорт автомашинисем, пуйӑссем, самолетсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Металл пахалӑхӗпе те тивӗҫтерет. Тутӑхмасть, вут-ҫулӑма тӳсӗмлӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра алюмини производство калӑпӑшне ӳстерес тӗллевлӗ. Алюмини ассоциацийӗ, ҫак металла калӑпласа кӑларакансем, унпа усӑ куракан усламҫӑсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Малашне металран чӳрече хашакӗ, теплица комплексӗсем, автомашина кӗперӗсем тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикинче алюмини тытӑмӗнче ӗҫлекен ятарлӑ специалистсем хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ку ӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗ кӳлӗнмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре алюмини хутӑшӗнчен тунӑ тавар калӑпласа ют ҫӗршывсене ӑсатасшӑн. Малашне республикӑри предприятисем алюминирен станоксем, спорт тата автомашина хатӗрӗсем кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республикӑри уй-хирсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Паяна тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 250 000 гектартан пуҫтарса илнӗ. Ку пӗтӗмӗшле акнӑ ҫӗрсен 92 проценчӗ ытла. Вӑтам кӑтарту гектартан 26,70 центнер, пӗлтӗр 22 центнер ҫурӑччӗ. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсем чи пысӑк тухӑҫпа мухтанма пултараҫҫӗ. Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри тата Шӑмӑршӑ районӗсем пӗрчӗллӗ культурӑсене хирсенчен пуҫтарса пӗтернипе пӗрех. Иртнӗ кунсенче ҫанталӑк лайӑхланни иккӗмӗш ҫӑкӑр пуссинче вӑй хуракансен тухӑҫлӑхне те самай ӳстерчӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 69 000 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Патӑрьел районӗнче вара иккӗмӗш ҫӑкӑра 530 гектартан кӗртнӗ. Ку 11 000 тоннӑпа танлашать. Уй-хирти лару-тӑрупа паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ваттисем калашле, ӗҫчен ҫыншӑн кун кӗске, ҫывӑрма юратакан юлхавшӑн вара ҫӗр кӗске-мӗн. Каҫ пулмасан Патӑрьелсем тен талӑкӗпех те ӗҫленӗ пулӗччӗҫ. Патӑрьел районӗнчи хирсенче ӗҫ шавӗ сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Кунта паян ир пуҫласа каҫченех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Батыревский пӗрлешӳре кӑҫал 237 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Паянхи кун тӗлне 165 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Улттӑра заправка пуҫланать механизаторсен. И вот вуннӑра каҫхине хиртен юлашки единица анса каять. Уй хирте ӗҫлет паянхи куна 32 единица. Турттаракансем сортировка ҫинче основной машинасем и сухалакансем, акакансем. Ҫӗрулмине эпир механизированный кӑларатпӑр. Пирӗн вот икӗ комбайн двухрядныйсем, пӗр комбайн однорядный. Ҫанталӑкӗ ҫаплах тӑрсан ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитес кунсенче ҫӗрулмие пӗтӗмпех пуҫтарса кӗртме палӑртнӑ. Техника та, ҫынсем те ҫителӗклӗ. Пурӗ паянхи куна 60 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Паянхи куна юлнӑ ирхине 500 гектар пурӗ. Вот 2 кун, 2 кун хушшинче пӗтерсе пӑрахатпӑр. Савӑнтарать пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӑтам урожай ҫинче пирӗн 30 центнертен кая мар. Улмасем пан 240, 250 пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут экономика форумӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионтан 400 яхӑн ӗҫлӗ хӑна килчӗ унта. Тӗп ыйтусем республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталанма майсем ытларах тупасси, ҫӗр ҫинче туса илнӗ тухӑҫа вырнаҫтарасси. Кунта экспертсем кӑна мар, усламҫӑсем, тӗрлӗ тӗн конфессийӗсен элчисем те пухӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Форумра Шӑнкӑртам ялӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса тӑчӗ. Услам йӗркелекенсен шучӗ кунта ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑнти фермерсем аш-какай туса илессипе палӑраҫҫӗ. Хӑйсен продукцине кунта кӑна мар, ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫак аш-какай туса илес текен фермерсем, пысӑк хуҫалӑхсем ҫак направленипе вӑйлӑрах та вӑйлӑрах ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Патшалӑх енчен пулӑшусем ӳссе пыраҫҫӗ ку енӗпе. Кунта фермострой туса хурсан 30 процентне. Тавӑрса парасси те. Ҫулталӑкне 5% кредитсем илес енӗпе программа та ӗҫлесе пырать паянхи кун. Унсӑр пуҫне выльӑха страхласан ҫуррине тавӑрса параҫ. Патшалӑх паян пысӑк фермӑсен тӑвассине ытларах тимлӗх уйӑрать. Ҫамрӑк фермерсене тата хушма хуҫалӑхсене пулӑшакан ятарлӑ программӑсем те аван ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр 5-7 ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтерме тӗллев лартаҫҫӗ ҫӗршывра. Эппин, пур йышши хуҫалӑх валли те ӗҫӗ кал-кал. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатма май пултӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Чӑваш Республики пирки калас пулсан, теплицӑсенче туса илекен пахча ҫимӗҫ паян 4000 тоннӑна яхӑн ҫитмест хамӑра тӑрантарма. Ҫавӑнпа эпир ҫитес вӑхӑтра Шупашкар районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче ҫӗнӗ теплицӑсем тума пуҫласшӑн. Кӑҫал ноябрь уйӑхӗнче ҫак теплицӑсене 22 гектарне хута ярсан вара 19 000 тоннӑна яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫак теплицӑсенче туса илесси ӳсет вара. Шӑнкӑртам экономика ӳсӗмӗпе ҫеҫ палӑрмасть. Кунти демографи лару-тӑрӑвӗ те савӑнтарать. Ҫӗнӗ урамсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма ӗмӗтленнӗ, анчах вӑй ҫитереймен ял ҫыннисене пуҫарулӑх укҫи пулӑшать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки 3 ҫулта 2 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем пуҫаруллӑ проектсем хатӗрленине, вӗсем кӑсӑклӑ пулнине каларӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, 2015-17 ҫулсенче ял таврашӗсене хӑтлӑрах тумашкӑн бюджетран 2 миллиард та 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсен пӗр пайне пуҫарулӑх укҫи меслечӗпе халӑх сӗнекен проектсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Кӑҫал республикӑри 18 муниципалитет пуҫарулӑх укҫипе 84 проект хатӗрленӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 97 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах та Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле районӗсем программӑна хутшӑнман. Ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инфратытӑма аталантарма бюджет укҫипе газ, электричество, шыв кӗртетпӗр терӗ. Анчах та ҫав ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрлӗ сӑлтавсем тупса пачах та урӑх ҫынсем, социаллӑ тытӑмра ӗҫлеменнисем е промышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуманнисем тивӗҫеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр илме черетре тӑракансем вара ҫӗр лаптӑкне те, хваттер те туянаймаҫҫӗ. Чылай вӑхӑт черетре тӑраҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑлтӑксене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Ҫулсен пахалӑхӗ е вӗсем пачах та ҫукки ӗмӗрхи ыйту. Тӗп хулара ку енӗпе иртнӗ ҫулсенче лайӑх утӑмсем тунине куратпӑр-ха. Пахалӑхлӑ та хӑрушсӑрлӑ ҫулсем проект та ку енӗпе аванах пулӑшать. Кӑҫалтан Шупашкар агломерацийӗ те унта хутшӑнма пултарать. Шупашкар кӑна мар, халӗ тӗп хула агломерацине кӗрекен муниципалитетсем те хӑрушсӑрлӑх ҫулсем проектне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар агломерацине 4 муниципалитет кӗрет. Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш тата Шупашкар районӗсем. Программӑпа килӗшӳллӗн 2017 ҫулта 119 объект хута яма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 94 ҫухрӑм ҫул-йӗр сармалла. Ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллиард та 250 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен хӑш-пӗр объектра ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, Муркаш районӗнче Мӑн Сӗнтӗр, Мӑн Хураҫка, Ишмула автомашина ҫулне вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑру та савӑнтармасть. Совет урамӗнче ҫул-йӗр юсассипе ӗҫсем чылай кая юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе патшалӑх саккасне ҫирӗплетмелле мар терӗ. Строительсен графика пӑхӑнса ӗҫлемелле. Юсав ӗҫӗсен пахалӑхӗ тӗлӗшпе 5 ҫуллӑха гаранти пулмаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницине юсама ҫӗршыв президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ал пуснӑччӗ. Юсав ӗҫӗсене хӑҫан пуҫӑнӗҫ? Больницӑра мӗнле улшӑнусем пулӗҫ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиникин больницине 32 ҫул каялла хӑпартнӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавӑнпа та федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Эпир ку поликлиникӑна ҫулталӑкне икӗ раз ҫӳретпӗр. Пире те, если ремонт тӑваҫ пулсан, хӑтлӑ поликлиникӑна пире те, ачасене те ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ пулать. Эпир савнатпӑр. кӑна. Поликлиникӑра чӑннипех те ӗҫ нумай. Ӑна йӑлтах ҫӗнетмелле. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивиттине ҫӗнӗрен витмелле, маччапа электричество пралукӗсене пӗтӗмпех улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсем иртни пирӗн пациентсене нимле те чӑрмав та кӳмӗ. Пӗр пайне тӗп корпуса йышӑнаҫҫӗ, теприне юнашар ҫуртра. Уйӑрса панӑ укҫапа эпир алӑксем, шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем улӑштарасшӑн. Аукцион ирттерсе подряд организацине палӑртсан поликлиникӑра палӑртса хунӑ тӗп юсав ӗҫӗсене тӳрех пурнӑҫлама тытӑнӗҫ. Поликлиникине эпир ремонт туса ачасене лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх лечить тума, лайӑх диагностировать тума шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та эп кунта каласа парасшӑн, паянхи кун эпир дорожный картӑпа мӗн палӑртнисене малалла аталантарса пыратпӑр. Март уйӑхӗнче эпир пӗтӗм ремонт ӗҫӗсене вӗҫлесшӗн, ачасене малалла сиплесе аталанса пырасшӑн. Ҫапла ҫитес ҫуркунне тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденинче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пулӗ. Патшалӑх кама тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерет? Республикӑра пурӑнакансем мӗншӗн ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курасшӑнах мар? Кун пирки хӑҫан тата ӑҫта пӗлтермелле вӗсен? Ыйтусене Сывлӑх сыхлав министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Ятарлӑ канашлура Олеся Русакова корреспондент пулчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Зинаида Кузьма иккӗмӗш ушкӑн инваличӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ чӗре чирӗпе аптӑрать. Тӳлевсӗр эмел илме килӗшмен вӑл, пулӑшӑва укҫан илме шутланӑ. Халӗ патшалӑх ӑна кашни уйӑхра 2000 тенкӗ ытла укҫа куҫарса парать. Сусӑрсемпе ветерансене, ҫавӑн пекех ытти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ушкӑнри ҫынсене эмелсемпе патшалӑх тивӗҫтерет. Анчах республикӑра пурӑнакансем чылай чухне ҫак пулӑшупа усӑ курма васкамаҫҫӗ иккен. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ Марина Филиппова та эмелсене тӳлевсӗр илме килӗшмен. Алӑра укҫа пулсан мӗн кирлине йӑлт туянма пулать тет вӑл. База пӑхсассӑн мана укҫалла выгоднӑрах туйӑнать. Лекарстви пӗтсессӗн каймалла терапевт патне, ун патӗнче яланах черет. И тӑран иксер очереде тӑмасассӑн ларас пать живой очередьпа, и вӑхӑт нумай иртет. Федераци ҫӑмӑллӑхне илме ирӗк пуррисен социаллӑ пулӑшу пуххипе усӑ курас е ӑна укҫан илес ыйтӑва юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен уҫӑмлатмалла. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Алексей Кизилов пӗлтернӗ тӑрӑх, социаллӑ пулӑшу пуххине каялла тавӑрма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та кун пирки пурне те тӗплӗн шухӑшлама сӗнет вӑл. Тухтӑр ҫырса панӑ рецепт патшалӑх аптекинчен эмеле черетсӗр илме май парать. Ҫавӑн пекех укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. 2006-мӗш ҫултан пуҫласа Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсем ҫӗршыв президенчӗн премине тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал пысӑк наградӑна Чӑваш Енри тӑхӑр педагог илме пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Диарова та пулчӗ. Унӑн кӑткӑс та сӑваплӑ ӗҫӗпе эпир урока ҫитсех паллашрӑмӑр. Ырӑ кун пултӑр, ачасем! Ырӑ кун пултӑр, Ирина Алексеевна! Шӑппӑн ларӑр. Ҫапла чӑн чӑвашла ачасене сывлӑх сунса Ирина Диарова кашни урока пуҫлать. Чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхне, ӑслӑлӑхне ачасен чунӗ патне ҫитерессишӗн тӑрӑшать вӑл. Пултаруллӑ вӗрентекен педагогика тытӑмне килнӗренпе кӑҫал 23 ҫул ҫитет. Эпӗ ачасемпе класра та, коридорта та ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Чӑвашла пӗлмен ачасем те сывлӑх сунатӑп, салам, мӗнле пурӑнатӑр текен сӑмахсене коридора тухса ыйтсан кашни ачах калама пултарать. Вӗрентекенрен тӗслӗх илсе вӗсем, паллах, чӑвашлӑха юратма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи урокне 33-мӗш шкулта вӗренекенсем яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Тунсӑхлама кунта пӗрре те вӑхӑт ҫук. Тӑтӑшах республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Конкурссемпе олимпиадӑсенче хутшӑнса эпир малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Пӗлтӗр хулари олимпиадӑра эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Унпа эпӗ питӗ мухтанатӑп. Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен хӑй ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Ҫӗршыв Президенчӗн премине илни малашне тата та хастартарах ӗҫлеме хистенине пӗлтерет. Халӗ, эй, мана кун пек те юрать теме ҫук, эпӗ Раҫҫей Президенчӗн премине илнӗ вӗрентекен, ҫавӑнпа ман пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑмалла. Тӗслӗх илмелли вӗрентекенсем вара пирӗн республикӑра чылайӑн. 20 ҫул ытла Людмила Николаева Шупашкарти 62-мӗш шкулта вӑй хурать. Чӑваш чӗлхи урокӗсем кунта вӑйӑ урлӑ иртеҫҫӗ. Учитель ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Людмила Николаева урӑх професси пирки шутлама та пултарайман. Педагог ӗҫне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп тет. 20 ҫул каялла, паллах, йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗренӳ хатӗрӗсем, кӗнекесем, методика кӑтартӑвӗсем пулман. Эпир ал айӗнче мӗн пур, ҫавӑнпа вӗрентнӗ. Халь ӗнтӗ темиҫе кӗнеке хӑшнипе вӗрентес килет, хӑшне суйлас килет, ҫавӑнпа вӗрентме пултаратӑн. Республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ Людмила Николаева вӗрентӳ ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлет. Пушӑ вӑхӑтра вара ачасене валли сӑвӑсем ҫырать. Вӗсене вара вӗрентӳ пособийӗнче ҫеҫ мар, уйрӑм кӗнекере те курма пулать. Эрне пуҫламӑшӗнче тунтикун ир-ирех Шупашкарти тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче суту-илӳ центрӗсенче бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑ. Хыпар халӑхӑнне те, йӗрке хуралҫисенне те сехрине самай сиктерчӗ. Телее, ку суя хыпар кӑна пулчӗ. Информацие тӳрех право хуралӗн ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушарнӑйсем тата ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекен ытти службӑсем ҫитнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнчен, суту-илӳ ҫурчӗсенчен, хӑна ҫурчӗсенчи ҫынсене эвакуациленӗ. Хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫуртсенче сирпӗнекен хатӗрсем пулман, шӑнкӑравсем суя пулнӑ. Кун пирки республикӑри влаҫ тытӑмӗсен официаллӑ сайчӗ пӗлтерет. Раҫҫейре те, ҫав шутрах Чӑваш Енре те, тӗн экстремизмӗпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ ӳсни сисчӗвлентерет. Ҫивӗч ыйтӑва федераци айӑплава пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленийӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, айӑплисем юсанмалли учрежденисенче пилӗк-ултӑ ҫынран тӑракан преступлени ушкӑнӗсене те йӗркелесе яма пултараҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла терӗҫ. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ку чухне айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управлени, психологсем, тӗн ҫыннисем пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енри юсанмалли учрежденисенче кӗлӗ ҫурчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Айӑплӑ ҫын кирек мӗнле лару-тӑрура та Турӑран пулӑшу ыйтса кӗл тума пултарать. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Кун пирки эрне варринче Чӑваш Ен строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Максим Иванов ӑшӑпа тивӗҫтерекен компани ӗҫченӗсемпе тӗл пулсан калаҫрӗ. Ҫунашкана ҫулла юсамалла тенӗ пекех ҫуртсемпе хваттерсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫсене те вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Чӑваш Енӗн пысӑк пайне шӑпах Т плюс компание килекен предприятисем ӑшӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнсенче паян та пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ-ха, юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче ӗҫсем промышленноҫ предприятийӗсене ӑшӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Вӗсенчи пӑрӑхсен 70 процентне яхӑн кивелнӗ ӗнтӗ. Йӑлтах улӑштарма 6 миллиард тенкӗ кирлӗ тесе палӑртрӗ Чӑваш Енри строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов. Ҫак лару-тӑрӑва парӑмҫӑсем те йывӑрлатаҫҫӗ. Парӑмҫӑсене пӑхмасӑрах ӑшӑпа кашни ҫурта тивӗҫтереҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑмакасене юпа уйӑхӗнче хутма пуҫлӗҫ. Яланхилле ӑшӑ чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитӗ. Унтан пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх ҫӳрекен организацисене. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр кал-кал пытӑр тесе ятарлӑ техника хатӗрленӗ. Хутса ҫунтармалли хатӗрсем тата саппас кӑмакасем те пур. Ӑшӑ парассипе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн ытти ыйтӑвӗсене уҫӑмлатас тесе манӑн ӗҫтеш Дина Кустова Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин ҫумӗпе Александр Юркинпа тӗл пулчӗ. Паянхи куна илсессӗн 98% уже хатӗр. Ҫурт-йӗрсем, нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗрсем вӗсем 100% таран хатӗр ӑшӑ илме халӑх валли памашкӑн. Котельнӑйсем тесессӗн вӗсем, тепре калатӑп, Шемерле районӗнче, Улатӑр районӗнче, Красноармейски районӗнче, Цивильски районта ыйтусем пур. Вӗсем только хут йӗрсем пирки. Ҫӗнӗ закон пулмашӑнтанпа халь пирӗн конституционное соглашение тепӗр ҫырмалла администраци районӗпе, администраци хулипе и предприятипе кам ӑшӑ паракан предприятипе. Ҫавӑнпа ҫав енӗпе конкурссем вӑхӑтра тухаймарӗҫ, конкурссем объявить тунӑ. Ҫавӑнпа хут йӗрсем ҫырса пӗтермен. В целом, тесен, илсессӗн, пӗрле пӑхсассӑн, пӗтӗм хатӗрсем, хатӗр вӗсем, ӗҫӗсем. Ӑшӑ пулатех, ӑшӑсӑр никама та хӑвармаҫҫӗ. Пирӗн хула глава республики Михаил Игнатьев ӑна тӗплӗн пӑхса тӑрать, ыйтсах тӑрать. Мӗн чухлӗ хатӗр, кам хатӗр, мӗнле проблемӑсем пур, ҫавсене ыйтсах тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи куна илсессӗн пӗтӗм хатӗрӗ хатӗрлесе хунӑ. И топливные энергетические ресурссем, и котельнӑйсем те. И кӑмакасене те хатӗрлесе хунӑ юсаса. Килсенче, ҫуртсенче хӑҫан ӑшӑ памалла? Если саккуна пӑхсассӑн, законпа пӑхсассӑн, унта 8 градусран сивӗрех пулсассӑн, 5 кун хушши ӑшӑ пама тытӑнмалла. Но пирӗн халь, если ҫанталӑка пӑхсассӑн, сентябрь тӑрӑшшӗпех средняя температура пулать где-то 12-11 градус. Тем не менее, пирӗн районсем и хула пуҫлӑхӗсем уже хатӗр. Вӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш октябрьре уже кӑлара пуҫлаҫҫӗ хӑйсен йышӑнусене ӑшӑ памашкӑн. Хулара та ӗнтӗ ӑшӑ пулать. Хулара, да, хулара ӑшӑ пулать, потому что хула уже практически вӑл хатӗр. Да, хулара ӑшӑ пулать. Ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси, ял хуҫалӑх ярмӑрккисем, вырма ӗҫӗсем. Ку ыйтусем паян пур районпа хулара та чи пӗлтерӗшлисем. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче пурӑнакансене тата культура вучахӗн шӑпи канӑҫ памасть. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче эпир ҫакна хамӑр куҫпа курса ӗненнӗччӗ. Ҫак кунсенче вара вырӑнти халӑхпа тепре тӗл пултӑмӑр. Шел пулин те, ӗҫ-пуҫ нимӗн чухлӗ те улшӑнман иккен. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская хыпарлать. Шулю ялӗнче тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен халӑх пурӑнать. Мӗнпур ҫӗр ӗҫӗсене вӗсем май килнӗ таран вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене вара канма та лайӑх условисем кирлӗ. Халиччен вӗсем кунӗпе ӗшенсе ӗҫленӗ хыҫҫӑн каҫсерен ялти пысӑках мар клубра пуҫтарӑнса концертсемпе спектакльсем лартнӑ. Ҫапла чунпа пуянланса таврари ялсенче пурӑнакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. 4 ҫул каялла вара клуб ҫунса кайнӑ. Ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн эпир чылай хушӑ кӗтсе пурӑнтӑмӑр. Ҫамрӑксем пухӑнма вырӑнта пулман. Унччен ялта бар, вот бара кайса лараҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, айккала сапаланса ытти ялсенче клубсене ҫӳреҫҫӗ. Чун ыратать ялта клуб пулманни пирки. 500 ҫынлӑ ялта клуб тума палӑртнине пӗлсен ял халӑхӗ калама ҫук хӗпӗртенӗ. Планпа килӗшӳллӗн ӑна чӳк уйӑхӗнче хута ямалла. Тӗрлӗ сӑлтава пула вара ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ялти клуба хӑпартма Хӗрлӗ Чутайри строительсен пӗрлешӗвне шанса панӑ. Ун ертӳҫи Павел Кондейкин укҫа ҫукки ҫине йӑвантарать. Халь халӑх умӗнче вӑл каларӗ, тӳртен ыйту патӑм эп вӗсене. Хӑҫан ҫак клуб вӑл крыша айӗнче пулать? Вот укҫа ҫук. Мӗнле укҫа ҫук? Укҫа ҫуккӑ пулсан, укҫа вӑл саккунра йышӑннӑ. Саккун ҫав йӗркинче унта пур. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шулю клубне тума ҫавӑн чухлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ республика бюджетӗнчен. Ну, апла пулсассӑн мӗн укҫа ҫук тесе тӑмалла? Енчен те эсӗ тума пултараймастӑн пулсассӑн, мӗн тума аукциона хутшӑнатӑн? Мӗн тума кунта эсӗ вот эп тӑватӑп тесе сӑмах паратӑн? Ялти клубсене ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр Сиренькасси ялӗнчи культура вучахӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Виҫҫӗрпинлӗх куллен усӑ курмалли япаласем туяннӑ. Эпир рубашкӑсем ҫӗлеттернӗ костюмсем, этот, экран илнӗ, беспроводной микрофонсем илнӗ. Ҫавӑн пекех ытти кирлӗ аппаратурӑпа купӑс туянма та май килнӗ. Вӑл мӗнле янранине Ачкасси ял тӑрӑхӗн администраци пуҫлӑхӗ Игорь Герасимов хӑй тӗрӗслесе пӑхрӗ. Ку кадрсене эпир Ишеккассинчи клубра уйӑх пуҫламӑшӗнче ӳкернӗччӗ. Планпа килӗшӳллӗн ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫурта юсаса ҫӗнетмелле пулнӑ. Ӑна 86-мӗш ҫултах хӑпартнӑ. Клубпа юнашар вулавӑш вырнаҫнӑ. Кӗнекесене ҫакӑн пек тултарса купаласа хунӑ эпир веҫех. Вулакансене вара питӗ кансӗр халь обслуживать тума та. Ял халӑхӗ шансах тӑрать ӗнтӗ. Часрахрах пӗтерччӗр та клуб уҫӑлтӑр тата халь ваттисен кунӗ ҫитмелле-ҫке. Ҫав ваттисен кунӗ ҫитиччен пӗтерессе шанатпӑр, кӗтетпӗр. Ваттисене таса ӑшӑ клуба пухасчӗ кӑҫал. Унтанпа икӗ эрне иртрӗ пулин те нимӗн те улшӑнман. Витресем те, ытти ӗҫ хатӗрӗсем те хӑйсен вырӑнӗнчех лараҫҫӗ. Подряд организацийӗ каллех Хӗрлӗ Чутайри КСО пӗрлешӗвӗ. Ун ертӳҫи Павел Кондейкин пире тепӗр 10 кунтан культура ҫуртне уҫнӑ ҫӗре чӗнме шантарчӗ. Вӗсем пире паянхи кун шантараҫҫӗ. Ҫавна эпир паянхи кун ӗнтӗ шанас килет. Ҫапах та хамӑр енчен эпир ҫав мӗне каласшӑн ӗнтӗ тӗрӗслеве ҫухатмапӑр. Пурнаҫлаймасассӑн ӗнтӗ вӑл енӗпе каласшӑн унта суд урлӑ хутсемпе тухатпӑрах ӗнтӗ эпир. Раҫҫей студенчӗсем пӗр чӑмӑрта. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта ҫӗршыв студенчӗсен парачӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 18 аслӑ пӗлӳ паракан шкултан 3000 ытла студент хутшӑнчӗ. Кунтах кӑҫал пӗрремӗш курса вӗренме килнисене студентсен йышне илчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ тата ыттисем те. Ҫак аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене кӑмӑллаҫҫӗ ытларах паянхи ҫамрӑксем. Вӗсемпе пӗрле ытти регионсенчен те кунта вӗренме кӑмӑл тӑвакансем чылай. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Мускав, Киров, Самара тата ытти регионсен студенчӗсемпе паллашрӗҫ. Видеоҫыхӑну урлӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем ытти хуласенчи студентсемпе те парада хутшӑнчӗҫ. Это самое грандиозное в России, в мире целом посвящение студенты. Студентсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Эсир Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ, яланах хӑвӑр ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшатӑр тесе хавхалантарчӗ вӑл вӗсене. Волонтерсем Сочие васкаҫҫӗ. Шӑпах унта юпа уйӑхӗнче ҫамрӑксемпе студентсем пӗтӗм тӗнчери 19-мӗш фестиваль пулать. Чӑваш Енрен унта кӑҫал 60 ытла волонтер хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Делегат шайӗнче вара Чӑваш Енрен 125 хастар яш-кӗрӗм каять. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Анастасия Алангина та пур. Кунта пуҫтарӑннисем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Сочире иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивальне кайма тӳр килнӗшӗн савӑннине пытармаҫҫӗ. Общество ӗҫне хутшӑннӑшӑн укҫа тӳлемеҫҫӗ пулин те ку вӗсене пӗрре те пӑшӑрхантармасть. Мӗншӗн тесен волонтер ӗҫӗ ҫынсене ырӑ тума хистет, чунпа пуянланма пулӑшать. 65 ҫулхи Валентина Боброва волонтер ӗҫне пуҫласа 32 ҫул каялла хутшӑннӑ. Суйлав витӗр ӑнӑҫлӑ тухса кӑҫал та Сочие кайма тивӗҫлӗ пулнӑ. Ҫак пулас фестивальте эп мӗншӗн хутшӑнма тытӑнтӑм, шутларӑм. Мӗншӗн тесен ҫав иртнӗ фестиваль хыҫҫӑн ман тата ытларах пӗлес килчӗ. Ҫамрӑксем мӗн шутлаҫҫӗ-ши тесе пӑхса, мӗнле хӑйсен хӑйсем тытаҫҫӗ. Ҫак фестивальте савӑнма пӗлеҫҫӗ, пӗр пек шухӑшпа пӗр малалла кайма пӗлеҫҫӗ-ши. Ҫамрӑксемпе студентсен пӗтӗм тӗнчери 19-мӗш фестивалӗ Сочире юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен иртӗ. Унта пӗтӗмпе 5000 волонтер хутшӑнать. Пермь хулине Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме. Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадетсен спартакиадине кайма хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ вӗсем Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Паян кадетсем, ыран офицерсем. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче ӑс пухакансене йывӑрлӑхсем хӑратмаҫҫӗ. Ҫакна эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. 11-мӗш класра вӗренекен Дмитрий Сергеев ӑмӑртӑва каяссине пӗлсен канӑҫ йӑлтах ҫухатрӑм тет. Тӗлӗкре те конкурса хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Ҫамрӑк спортпа туслӑ пулни вара тӳрех сисӗнчӗ. Ҫӳллӗ хӳме урлӑ та вӑл пӗр самантрах сиксе каҫрӗ. Но это на самом деле, мне кажется, будет очень... Тӗрӗссипе каласан, пире йывӑр ӑмӑртусем кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир халиччен хула, республика шайне кӑна ҫитсе курнӑ. Кунта вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур кадет корпусӗсем вӑй виҫеҫҫӗ. Паллах, Чӑваш Ен чысне пирӗн тивӗҫлипе хӳтӗлемеллине ӑнланатпӑр. Кадетсен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ирхине вӗсем бассейна ҫӳреҫҫӗ, унтан уроксем. Хыҫҫӑнах хул-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑс-тӑна та пуянлатма вӑхӑт тупмалла, историе те лайӑх тӗшмӗрмелле. Ытти нумай енӗпе те пӗлӗве пуянлатсах тӑмалла. Чӑрмавсемлӗ ҫула тӗслӗхрен пӗр минут ҫурра парӑнтармалла. Чи йывӑрри маншӑн пулчӗ стена урлӑ каҫасси. Мана ытларах гранат пеме килӗшрӗ. Граната ывӑтни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑна тӗл пеме пултармалла. Хыҫҫӑнах 400 метр чупмалла. Пермь тӑрӑхне кайиччен кадетсен тепӗр эрне пур. Апла пулсан вӑхӑта сая ямасӑр кашни самантпа усӑ курса Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗлеме хатӗрленмелле. Чӑрмавсене парӑнтарнӑ ҫӗре эпӗ те хутшӑнса пӑхас терӗм. Маншӑн вара чи йывӑрри ҫак кӗпере парӑнтарасси пулчӗ. Мӗн пӗчӗкрен ҫӳллӗ вырӑнсенчен хӑранӑран малтанах ман каялла ҫӗр ҫине анас килчӗ. Унтан шикленӗве ҫӗнтерсен ҫеҫ малалла кайма пултаратӑр тенине аса илсен 2 метр ҫӳллӗшӗнчен аялалла сикме те ҫийӗнчех вӑй-хӑват тупӑнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Вӗсен пенси пирки шутлама иртерех-ха, хальлӗхе ӑна йӗркелеме те пуҫламан. Анчах пенси фончӗн ӗҫченӗсен шучӗпе канлӗ ватлӑха паянах палӑртма пуҫламалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Ӗҫ укҫин миҫе проценчӗ пенси ҫине куҫать тивӗҫлӗ кану вӑхӑтӗнче укҫа илес тесен мӗн тумалла тата мӗнле ӗҫре хӑвӑртрах пенсие тухма пулать? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине кунта пуҫтарӑннисем ҫӑмӑллӑнах хуравлама пултараҫҫӗ. Хальлӗхе эсир шкул ачисем е студентсем ҫеҫ пулин те паянах. пенси укҫин калӑпӑшӗ ҫинчен шутламалла, теҫҫӗ пенси тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Тивӗҫлӗ канури укҫа-тенке СНИЛС картти ҫинчи номерпе пӗлме пулать. Ӑна валли пенси фончӗн тӗп сайтӗнче ҫеҫ регистрациленмелле. Специалистсем пулӑшнипе ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑнах тума май пулчӗ. Паянхи уҫӑ урока эпир студентсене, пулас педагогсене чӗнтӗмӗр. Кунта пулас учительсем, физкультура, пуҫламӑш класс учителӗсем, воспитательсем, ача сачӗсенче ӗҫлекен воспитательсем. Вӗсемшӗн ҫак урок питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗтӗмӗшле компетенцисем хальхи студентсен яланах кӑтартма пӗлмелле. Вӗсен хушшинче ҫак пенси пулас пенсине мӗнле йӗркеле халех шутламалла. Ҫакнашкал уроксем валли ятарлӑ вӗренӳ пособийӗ те пур. Унта пенси тытӑмӗнчи юлашки улшӑнусене палӑртнӑ. Хитре хуплашкаллӑ пӗлтерӳ хучӗ паян кашнине канӑҫсӑрлантаракан ыйту ҫине хурав парать. Ӑна ҫулленех ҫӗнетсе ҫӗнӗрен кӑларса тӑраҫҫӗ. Урок хыҫҫӑн ҫамрӑксем тест евӗр хатӗрленӗ ыйтусене хуравларӗҫ. Паян мӗн вӗреннине вара ВКонтакте социаллӑ сетьри Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн сайтӗнче ҫырса пӗлтерме пулать. Паянхи урок мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ пенсисем мӗнле илнине пӗлетӗп. Будущий пенси мӗнле пулнине, манӑн пулнине илменнине пӗлетӗп. Аттепе аннене мӗнле пулӑшмаллине те ӑнлантӑм. Эпӗ халь АКУ факультета вӗренсе пӗтерсен каясшӑн МЧСа вӗренме. Унта вӗренсе пӗтерсен мӗнле пенси пулнине пӗлесшӗн. Пенси пӗлӳлӗхне ӳстерес ӗҫ 2011 ҫултанпа пырать. Асӑннӑ вӑхӑтран вӗренӳ ҫурчӗсенче пин-пин уроксем ирттернӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче пенси фончӗ тӑрӑх экскурсисем йӗркеленӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 30 пин сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсене пур енлӗ ҫӑмӑллӑх парас тесе Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен центрта 2014 ҫултанпа «Хӑтлӑ тавралӑх» программа пурнӑҫланать. Кун пирки малалла Татьяна Раевская каласа парать. Елена Горбачева пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Шупашкарти социаллӑ ыйтусене татса паракан комплекслӑ центра вӑл эрнере икӗ хутчен ҫӳрет. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе кунта пӗтӗмпех шута илнӗ. Кӳлепепе ҫурта кӗме пандус, специалиста ҫын килни ҫинчен пӗлтерекен чӗнӳ пускӑчӗ те вырнаҫтарнӑ. Сывлӑха ҫухатнӑ инвалидсене яланах пулӑшса пырас тесе ҫак социаллӑ хӳтлӗхсем паракан центрсене килсе ҫӳреме пултарччӑр тесе пирӗн уже пӗрремӗш ҫул мар пирӗн республикӑра программа пур «Доступная среда» те пӗринте пӗр. Ҫав программӑпа эпир 2014 ҫултах пирӗн центр вӑл тӗрлӗрен инвалидсене, тӗрлӗ чирпе инвалидность илнӗ ҫынсем пирӗн пата пурте килме пултараҫҫӗ. Куҫ курманнисем, япӑх илтекенсем, утайманнисем паян кашниех комплекслӑ центра ҫитсе хӑйсене кирлӗ пулӑшу илме пултарать. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, компьютерпа ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ, ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене алла илеҫҫӗ. Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пӳлӗмсем пӗтӗмпех пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Вӗсене ҫӑмӑллӑнах тупма пулать. Кунта вӑй хуракансем вара килекенсене пурне те пулӑшма хавас. Кунти специалистсем вӗсем тахҫантанпах ӗҫлеҫҫӗ. Эп пӗлетӗп вӗсене. Питӗ лайӑх ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Ман халь акка ҫухатнӑ это медицинский карта, карточка. Халь ҫавна шырама ман военный госпитале каймалла. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшнипе центра ҫӳрекенсем ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ, тавракурӑма аталантараҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек ал ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Ӑшӑ сӑмах та сывалма пулӑшать. Ку енӗпе чирлӗ ачасемпе пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ ӗҫлет. Марафон хастарӗсем республикӑри ача-пӑча клиника больницине ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Мускавран килнӗ хӑнасем те пулчӗҫ. Ҫак ачасене урамра чупса выляса ҫӳреме майӗ ҫукпа пӗрех. Анчах чир-чӗре парӑнма юрамасть. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗсем сывалма шанӑҫ ҫухатмаҫҫӗ, пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Сыватмӑшри вӑхӑт тунсӑхлан ирттӗр тесе пулӑшма вӑхӑт фонд сусӑр ачасене савӑнтарма килет. Ҫитес вӑхӑтра волонтерсем вӗсем валли пултарулӑх лаҫҫисем уҫасшӑн. Вӑй-хӑвата ҫухатмалла маррине кунта килнӗ артистсем те пӗрре мар каларӗҫ. Уявра Раҫҫейри телеканал йӗркелекен «Голос дети» проектра ҫӗнтернӗ Данил Плужников та юрларӗ. Арҫын ача пултарулӑх ҫулӗ такӑр пулман, анчах пур ҫӗрте те ӑна ыркӑмӑллӑ ҫынсем тупӑнса алӑ панӑ. Халӗ Данил хӑй те хӑй пек ачасене пулӑшма тӑрӑшать. Помощь нужна многим. Пурне те пулӑшу кирлӗ. Маншӑн кирек мӗнле ырӑ кӑмӑллӑ проект та пӗлтерӗшлӗ. Эпир ҫынсене пулӑшатпӑр вӗт. Ҫамрӑк юрӑҫа ӑнӑҫу сунса республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре сывлӑх енчен хавшак ачасене хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшнине пӗлтерчӗ вӑл. Шупашкарти ача-пӑча ҫурчӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Вӑл 20 ҫул тултарчӗ. Кунта паянхи кун 36 ача пурӑнать. Вӗсем хӑнасене сӑвӑ каласа, юрласа-ташласа савӑнтарчӗҫ. Кил ӑшшине туйма пӑрахнӑ тӑлӑх е хӑр-тӑлӑх ачасемшӗн паянхи кун пӗр енчен уяв пулсан, тепӗр енчен тунсӑх саманчӗ. Чылайӑшӗн пӗчӗкренех пурнӑҫ йывӑрлӑхне, тӗрӗсмарлӑхне тутанма тивнӗ. Ҫакна шута илсе ача-пӑча ҫуртӗнче тӑрӑшакансем хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн воспитательсем, медицина работникӗсем ачасене телейлӗ пулччӑр, сывлӑхлӑ пулччӑр тесе питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене килти пекех условисем создавать тума пулӑшаҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫитес ҫул пӗр ӗмӗр тултарать. Ҫак кунсенче вӗсем Мускавра юбилей гастролӗнче. Артистсемпе пӗрле шӗкӗр хулана пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухса кайрӗ. Ҫитес кӑларӑмсенче эпир Мускаври тӗлпулусем ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Республикӑри вырӑс драма театрӗ вара кӗҫнерникун черетлӗ сезон пуҫларӗ. Сцена ҫинче премьера. Юратупа шӳтлемеҫҫӗ. Альфред де Муссе француз ҫыравҫи хӑйӗн пӗрремӗш пьесинчен пӗрне ҫапла ят панӑ. Вырӑс драма театрӗн 95-мӗш театр сезонӗ шӑпах ҫак спектакльпе уҫӑлчӗ. Камила, здравствуй! Здравствуй! Юрату вӑл – Турӑ панӑ хӑват. Вӑл тӗнчене илемлӗрех тӑвать, ҫавӑн пекех йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса тӑрать. Анчах юратма пурте пултараймаҫҫӗ иккен. Синкерлӗ те, кулӑшла та ӗҫсене сӑнлакан «Юратупа шӳтлемеҫҫӗ» хайлав ҫак сӑваплӑ та чи ҫутӑ туйӑма хаклама пӗлменнине уҫҫӑн кӑтартса парать. Пердикан ятлӑ ҫамрӑк барон пӗчӗк чухнех икӗ сыпӑкри йӑмӑкне Камилӑна куҫ хывнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн юрату туйӑмӗ вӑйланса пырать. Анчах телей кайӑкне упраса ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне питӗ юратаҫҫӗ, анчах та хӑйсен характерне пула пӗрле пыма пултараймаҫҫӗ вӗсем. Пьесӑри ӗҫсем Францире пулса иртеҫҫӗ. Артистсем куракана култарнӑ вӑхӑтрах тарӑн шухӑша яма та пултараҫҫӗ. Спектакль режиссерӗ пьеса текстне улӑштарас темен. Кӗпе-тумтире, декорацисене тата музыкӑна вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртме шутланӑ. Спектакльти сӑнарсене артистсем ӑста калӑплаҫҫӗ. Тӗп рольсене кунта Оксана Ананьева, Андрей Аверин ҫамрӑк актерсем, Саша Смышляев, Владимир Глушков, Сергей Куклин выляҫҫӗ. Юрату кашнинех ҫунатлантарать. Ҫавӑнпа та спектакль аслӑ ӑру ҫыннисене ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те килӗшӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те куракансене ҫӗнӗ ӗҫсемпе савӑнтарать. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑк ташӑҫӑсен конкурсӗ. Хастар та ӑста ачасем хӑйсен пултаруне сцена ҫинче кӑтартса параҫҫӗ. Чи маттуррисене тӳресен ушкӑнӗ палӑртать. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ мӗнле иртнипе сире те паллаштарас тетпӗр. Ничего себе, ничего себе, покажи всем, покажи всем, покажи. Конкурса илемлӗ ташлакансем, юрӑпа килӗшӳллӗн хускану тума кӑмӑллакан ачасем хӑйсен пурнӑҫне ташӑпа ҫыхӑнтарма шут тытнӑ ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах вӗсен йышӗнче «Танцы без границ», «Кис» проект ҫӗнтерӳҫи те пулма пултарать. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ Шупашкарти Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Кунта пуҫтарӑннисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тата мала тухса тӗп наградӑна ҫӗнсе илме васкарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнакана Хура тинӗс ҫумӗнчи ташӑ лагерьне путевка пулӗ. Икӗ ҫул инҫе ҫулта. Хыҫра 35 000 ҫухрӑм юлнӑ. Ют ҫӗршывсене велосипедпа парӑнтарнӑ Никита Васильев тинех киле таврӑнчӗ. Чӑваш ҫулҫӳревҫине юлташӗсемпе пӗрлех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Сӑмах май каласан, эпир хамӑр куракансене вӑл хӑҫан тата ӑҫта пулнине тӑтӑшах каласа тӑтӑмӑр. Интернет ҫыхӑнӑвӗ пулӑшнипе. Халӗ вара вӑл Чӑваш Енре. Атьӑр, пӗрле кӗтсе илер ҫулҫӳревҫӗ ентешӗмӗре. Тӑван республикӑна Никита Васильев йӑл кулӑпа кӗрет. Анчах пӗччен мар, савнӑ хӗрӗпе Настя Новосибирск хулинчен. Виҫӗ уйӑх каялла вӑл Никитӑпа пӗрле тимӗр урхамахпа ҫула тухнӑ. Ҫамрӑксем интернет урлӑ паллашнӑ. Честно, сама удивляюсь, как я. Тӗнчене Никита куҫӗпе пӑхма шут тытрӑм. Хам пурнӑҫра мӗн те пулин улӑштармалла пуль терӗм. Вӑл хӑй ҫул ҫӳревӗ пирки каласа пани ҫав тери илӗртрӗ. Хӑш чухне йывӑр килнӗ, макӑрас патне те ҫитнӗ, анчах та эпӗ ҫак ҫула суйласа илнӗшӗн пӗртте ӳкӗнместӗп. что... Хӗвелтухӑҫ енне Никита Васильев 2015-мӗш ҫулта юпа уйӑхӗнче тухса кайнӑ. Раҫҫейрен унӑн ҫулӗ Вӑтам Азине, унтан Ҫӗпӗр урлӑ Инҫет Хӗвелтухӑҫне выртнӑ. Хыҫҫӑнах Никита Китай, Вьетнам, Таиланд ҫӗршывӗсене, Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ Азине йӑлтах парӑнтарнӑ. Каялла килнӗ вӑхӑтра шӑпах Настя та пӗрле ҫула тухнӑ. Халӗ хӗрпе каччӑ, паллах, Чӑваш Енре канса илме шутлаҫҫӗ. Зимой, может быть, буду писать. Хӗлле эпӗ кӗнеке ҫырма шутлатӑп. Хам ӗҫе пӗтӗмлетсе пымалла вӗт-ха. Виҫӗ хӗл килте пулман эпӗ. Хамӑр тӑрӑхри юр курманран та тунсӑхласа ҫитрӗм. Унтан тин хӗвеланӑҫа ҫул тытӑп. Пӗри 100 каҫма кӗртнӗ, тепри велосипед юсама пулӑшнӑ, виҫҫӗмӗшӗ апатпа сӑйланӑ. Чӑваш ялавӗпе вун-вун ялпа хула урлӑ каякан каччӑ ҫул ҫӳревне интернет урлӑ пиншер ҫын сӑнанӑ, хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Хӑйпа пӗрле яланах чӑваш ялавне йӑтса ҫӳренӗ, чӑвашӑн ялавне, Чӑваш Республики ялавне. Вара яланах ҫав ялавпа фотокарточкӑсем ӳкерсе, видеосем ӳкерсе, интернетра кӑтартса, вӑл вара пирӗн хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва мухтаса, ҫӳле ҫӗклетсе ҫӳрерӗ. Пысӑк тав Никитӑна ҫавӑншӑн. Вӑл, эпир шутлатпӑр, вӑл питӗ-питӗ пысӑк ӗҫ турӗ вӑл. Ҫул Никитӑшӑн тӑван кил вырӑнӗнче. Эппин, ҫӗнӗ ҫулҫӳревсем татах та пулӗҫ. Эрнекун Шупашкара Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилова килсе ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ хӑна, спорт лапамӗсене курса пахаларӗ. Тӗлпулусенче Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Михаил Игнатьев физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе республикӑра тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Тӑтӑшах ирттерекен сывлӑх кунӗсем, ҫӑлтӑрпа ирттерекен хускануллӑ вӑйӑсем ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарнине каларӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр спорт тытӑмне ӗҫе кӗртни те ырӑ витӗм кӳрет. Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилова республикӑри лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерсе Чӑваш Ен массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк регион шутне кӗнине ҫирӗплетрӗ. Малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хал сунчӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Чи кирли – кӑмӑл пултӑр. Спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма ҫын миҫе ҫулта пулни тата мӗнле ӗҫре тӑрӑшни, паллах, пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫакна иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Енри 60 000 ытла ҫын тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Чупма юратакансем «Наци кросӗ» Пӗтӗм Раҫҫей акцине хутшӑнчӗҫ. Аса илер-ха ҫав кунхи хаваслӑ ӑмӑртӑва. Пӗри пӗччен, тепри юлташпа, виҫҫӗмӗшӗ ҫемьепе. Кирек кампа пулсан та наци кросне кашниех савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа килет. Шупашкарти кӳлемӗшре ҫеҫ 16 000 ҫын пухӑнчӗ. Малтанах старта ачасемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Финиша алла-алӑн тытӑнса чупса тухрӗҫ вӗсем. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пӗтӗм ӗҫре те эффективлӑ тесе каласшӑн. Килте те, ҫемьере те, ӗҫре те, урамра та тӗрлӗ тӗслӗ массӑллӑ мероприятисенче. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп чӑваш ҫыннисемшӗн. Вӗсем питӗ паянхи куна туслӑ. Ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсене хӑйсене ҫӗклеҫҫӗ, малашне хӑйсемпе пӗрле тата ыттисене илсе тухаҫҫӗ. Ӑмӑртун тӗп судйин тивӗҫне пурнӑҫламан кӑҫал Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрне Сергей Иванова шанса панӑ. Вӗсен ҫемйи пӗр ӑмӑртуран та юлмасть. Эрне каялла ҫеҫ вӗсем «Советская Чувашия» хаҫат йӗркеленӗ эстафетӑра хутшӑннӑччӗ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ӳсет. Ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илсе вӗсем кашни кунах тренировкӑсене Берендей вӑрманне тухаҫҫӗ. Эпир унта вылятпӑр, чупатпӑр. Ӳссен вара кам пулас килет? Спортсменкой. Спорт пире вӑл килте, ҫемьере килӗшӳ тумашкӑн пӗрне-пӗри так ӑнланса, пулӑшса так пымашкӑн вӑй-хал парать. Пӗрлештерет. Еще кунта мӗскерӗн те ҫакӑн пек так соревнованинче пӗр кунта килсессӗн те хамӑр юлташсене нумай куратпӑр, хӑшӗсене, ну, давно курман ҫынсене куратпӑр теҫ, как бы ҫана пула савӑнатпӑр. Пӗтӗм Раҫҫей чупу кунӗнче пӗрремӗш хут чупакансем те, кашни ҫулах тухакансем те пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва ватти те, вӗтти те хутшӑнчӗ. Чи аслисем 87 ҫулта пулсан, чи ҫамрӑккисем ҫулталӑк та тултарман-ха. Вӗсемшӗн, паллах, пӗлтерӗшлӗ ҫӗнтерӳ мар, халӑхпа хутшӑнни. Кулленхи ытти вӗҫӗ-хӗррисӗр ӗҫсемпе аппаланнӑ май сывлӑх пирки те манса ан кайӑр. Эрне варринче май килмерӗ пулсан канмалли кунсенче вӑхӑт тупсамӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.